Hai, kita jumpa lagi. Salam sejahtera. Saya Chandra L. Ramprakash. Kita berjumpa lagi untuk bincang dalam forum pertanian horticulture. Okey, sudah terlampau lama tak discuss, jadi ada hiccup sikit lah. Okey, kali ini kita nak bincang dan discuss tajuk berkenaan kesalahan asas, kesalahan pertama yang dilakukan oleh petani atau pekebun yang baru menceburi bidang ni. Pertama, dia akan lakukan satu kesalahan yang besar sampai bila-bila pun dia kena hidup dengan kesalahan itu. First, biasanya bila seseorang itu dia dapat tanah atau dia menyewa tanah atau membeli tanah, dia nak buat pertanian. Katakanlah biasalah Malaysia kan, di program kita akan ingat, okey, kita buat cili, rock melon, timun, kacang panjang, terung, dan kita tersangkut dalam belenggu ni sajalah. Dan lagi satu, kita akan buat fertigasi. Sekarang dalam sudah 6 bulan lebih, sekarang sudah setahun sekarang ni, harga baja AB sudah naik hampir 100%. Yang berkualiti tinggi dia sudah naik 100%. Harga sayur masih di bawah. Dan petani yang melakukan pertanian tanpa fertigasi, yang melakukan pertanian secara di atas tanah, bukannya organik, di atas tanah, dia gunakan baja butir dan apa jua tai ayam semua kan, dia lakukan, dia masih boleh sustain sebab dia menggunakan tai ayam, boleh adjust. Tanah tu pun sudah ada baja sendiri kan, so dia boleh modify sikit, tambah sini, tambah sana, dia boleh hidup. Tapi di sini kita bagi baja fertigasi, nak compete dengan yang semula jadi tanah, dia susah sedikit. Okey, itu satu perbincangan yang lain lah, tajuk yang lain. Sekarang kesalahan asas. Jadi untuk melakukan pertanian, kita diprogram dan macam kita disuruh, kita perlukan, utamakan ialah tanah itu perlu rata. Jadi apa yang kita lakukan, apa yang saya pernah lakukan bila saya umur 20 ke 19 ke, dulu-dulu kan, sekarang sudah nak 55. Jadi 35 tahun dulu, apa yang kita lakukan ialah kita sewa satu excavator atau bulldozer atau JCB atau backpusher, traktor. Kita buat kerja tanah. Itu adalah satu kesalahan yang pertama kita lakukan. Bila dalam konsep pertanian menggunakan tanah itu kena subur. Tanah itu tanah. Jadi ada sesuatu yang menyuburkan tanah itu. Apa? Carbon matter, microbes yang berzillion juta-juta tanah, dia sudah ada. Dia tanah hitam kan. Bila kita buat, orang gunakan perkataan topsoil. Apa arti topsoil? Ialah carbon matter atau bahan-bahan yang telah reput, yang mineralized, yang dimakan oleh mikrob, bakteria, protozoa, fungus ke, kulak ke, virus ke, tak kisah apalah, dia makan, dia ada satu kehidupan, satu life form is there. Tapi kita diingatkan, kita perlu potong tanah itu sama rata supaya pipe kita boleh lari lah. Bila kita nampak terus lah, sebenarnya tak perlu. Jadi kita lakukan penganiayaan terhadap tanah. Dan kita tengok itu, yang kotor-kotor itu, kita ingatkan ia sebagai kotoran. Dia sebenarnya bukan kotoran. Itu adalah kehidupan. It's a humus. Okay? Dan kita lakukan kesalahan itu, dan bila kita sudah mencuci dia, mencukur topsoil dia dan membuangnya di satu tempat ataupun membiarkannya digembur, kita menggemburkan dia dan kemudian membiarkan dia
kena matahari. Bila matahari kena ke semua mikrob itu, semua akan mati dengan sendirinya. Dan hujan akan datang, hancurkan semua topsoil, baja dia yang sudah ada, semua akan lari. So itu yang kita lakukan, dan ini akan mengurangkan kesuburan tanah. Soil is a living organism. Ia adalah satu organisma yang hidup, dan bila kita membenarkan cahaya matahari kena, dan kita ingat dia akan membunuh kuman-kuman, dia bukan saja membunuh kuman-kuman yang tak bermanfaat kepada kita, ia juga membunuh yang semua sekali, baik tak baik, yang long term short term, semua kena bunuh. Jadi bila kita akan diingat, kita kena taruh baja, dia akan naik. Sebenarnya baja itu is a secondary helping hand yang perlukan. Jadi ini yang kita lakukan, dan inilah kesalahan yang kita biasa lakukan dan tak dapat di reverse balik. Perkara begini tak dapat di reverse, tak boleh dibuatkan balik. Bila tanah itu tak ada mikrob, tak ada organic matter, bila hujan, tanah itu tak boleh pegang air. There's no sponge effect, there's no humus, kan? Kita sudah shave, keras. Dan bila hujan, dia tak dapat pegang air. Dulu 1 bulan tak hujan pun pokok itu masih okey. Sekarang 2 hari tak ada hujan, dia sudah layu. Mengapa? There's no organic matter to hold air. Tak ada bahan untuk mempegang. Jadi inilah kesalahan kita. Jadi bila kita nak membuka sebidang tanah, plan carefully. Terlampau perlukan seorang petani yang jadi pakar, bukannya orang yang sudah belajar dekat Google ke apa. Jadi you perlukan seorang petani yang adalah 20-30 tahun experience. Gunakanlah perkhidmatan mereka, yang mereka telah menggunakan kaedah pertanian secara semula jadi, organik, regeneratif, banyak nama, ada link di antara mereka semua. Pada asasnya tanah di Malaysia ini sebenarnya berasid. Okey, ini mungkin orang-orang yang tanam kebun-kebun, ladang-ladang atau estate-estate durian yang baru muncul sekarang, dia mungkin nak tahu mengapa dia tanam durian, selepas 1-2 tahun dia mati dari pucuk, dia mati, semua jadi kuning, daun jatuh, tiba-tiba dia jatuh. Mengapa? Ada sebab dia. Bila kita buat earthwork, macam buat potong terrace semua, apa jadi ialah kamu mengkorek. Jadi bila expose the acidic level ataupun tanah tu, biasanya tanah hutan yang tak disentuh oleh manusia, biasanya 8 hingga 10 inci atau 12 inci itu dia ada humus, kompos, apa-apa semua sudah ada. Jadi kita tanam di sana, dari sana dia akan menular masuk akar dia, dan dia diselaputi oleh mycorrhiza ke, trichoderma ke, untuk mempertahankan dia dari asid-asid yang akan dia kenakan di bawah. Tapi masalahnya bila kita cuci ataupun cukup tanah topsoil dan buat terrace ataupun tak kisahlah apa pun, durian ke, manggis ke, pokok kelapa ke, bila kita buat, kita tanam, jadi kita expose lapisan asid. Tanah-tanah di Malaysia ini berasid. Dia bukannya tanah yang macam di Ukraine yang peat ke apa, tak. Dia terlampau berasid. Jadi bila kita potong bahan yang tak berasid dan pergi ke tempat yang berasid, pH dia turun. Ada yang sampai 4.5 ke apa. Dan bila sampai 6 okey lah. Tapi bila turun daripada itu, dan di atas tu kita korek satu lubang dan kita letak pokok itu yang ditransplant ke atau tanah yang lain, dia serba sedikit sampai akar itu kena lapisan berasid itu, dia akan hidup. Lepas tu dia akan mati lah. Sebab acidic, they cannot survive, Jadi inilah kesalahan asas kerja tanah. Kita bila nak bercucuk tanam, kita kena study tempat itu. Kalau baru, kita kena belajar macam mana tak mengganggu aliran air dia,
Kita kena ikut kontur yang sudah sedia ada. Banyak orang dia buat kesalahan ini ialah sebab dia nak buat piping dia senang, sprinkler dia senang, dan pembajaan dia, jalan masuk keluar semua dia nak buat begitu. Jadi ini adalah satu kesalahan yang kadang-kadang merugikan. Dengan melakukan perkara ini, dengan semula jadinya, dengan sendirinya kita membunuh ekosistem, kan? Berarti pokok itu tak dapat mempertahankan diri daripada serangga-serangga, tak dapat mempertahankan diri daripada kulat lah, cuaca lah, semua pun dia tak dapat. Sebab mikroorganisma yang patut memberi dia defend, bodyguard dia macam kerja polis mempertahankan semua, dia tak ada di sana. Yang ada nitrogen, fosfat, potassium, magnesium, kalsium, sulfur yang diberi secara tiruan, sintetik. Kita beri bahan-bahan itu sudah sedia ada bila tanah itu hutan, tapi kita cuci dan membuangkan mereka dan harapkan nitrogen yang kita beri itu buat kerja dia. Jadi bila bahan-bahan yang perlukan untuk macam semua jenis vitamins yang diperlukan semua sudah tidak ada di sana, jadi pokok itu akan cepat sakit. Jadi tuan kena sembur racun serangga lah, racun kulat lah, racun apa pun, bacteria wilt lah, fusarium wilt lah. Ini semua sebab tak ada defense system secara semula jadinya. Okay, inilah yang sebahagian diperkatakan regenerative agriculture, sustainable, beyond organic, lebih daripada organik. Jadi kita kena balik kepada apa yang atuk nenek kita yang dulu-dulu buat. Kita kena balik kepada cara hidup mereka. Dulu Malaysia ni, dulu diorang dipanggil Swarna Bumi. Swarna tu orang cakap emas, bumi emas. Ada kata orang-orang tua-tua dulu, ada dalam skrip-skrip, ada juga dia tulis, bila kita ambil satu kayu, kita cucuk dan cakap dengan orang, masa itu pokok itu, kayu itu boleh tumbuh, ada daun keluar. Ini cakap lah, ada dalam puisi-puisi, ada orang dulu-dulu, ada orang tulis. Begitu subur, begitu emas itu, itulah keemasan yang diperkatakan. Tapi sekarang kita buat kerja tanah, gunakan excavator, traktor, roller semua, sampai tanah itu sudah dimampat, tak dapat pegang air. Jadi sebab itulah hujan, bila hujan saja air itu sampai ke tanah rendah secara cepat, sebab tak ada tempat nak tu, banjir cepat. Dulu dia hujan, tanah itu pegang air, slow-slow dia biarkan, lepaskan, dari ada waterfall lah, ada alur lah, ada semua. So bila tuan-tuan nak buat kebun baru, buka tanah baru, ingatlah balik, patutkah kita dan lagi satu kita kena fahami ialah bidang mikroorganisma ni yang kita tahu sekarang. Ada Trichoderma, Pseudomonas, Mycorrhiza, entah apa-apa lagi, Bacillus lah. Yang ini semua tak sampai 1% daripada apa yang ada di dalam itu telah dijumpai atau diterokai oleh pakar saintis ke, microbiologis ke semua. Ada jutaan lagi mikroorganisma yang belum dikenali, belum ditahu, apa pun tahu. Jadi kita sendiri tidak tahu apa yang ada dalam tanah itu. Macam sekarang corona keluar, mana dia ada dulu-dulu, sekarang tiba-tiba ada. Bahan-bahan itu sudah sedia ada untuk mempertahankan, untuk memperkuatkan, untuk pohon atau sayuran atau mana-mana. Jadi bila kita hancurkan ekosistem tanah, topsoil, kita hancurkan segalanya. So untuk memahami lebih perkara ini, pergilah jumpa pakar-pakar yang betul-betul dipandai, bukannya yang copy paste ke apa kan. Dan kita jumpa lagi dalam satu lagi segmen. Yang ini sudah hampir 15 minit kan. So harap kamu sharekan, kalau rasa ini bermanfaat kepada tuan-tuan, tolonglah share sikit. Jadi lebih ramai petani baru tak melakukan perkara
kesalahan seperti begini. Itu saja saya minta. Okey, dan dalam masa terdekat kami juga akan adakan satu workshop, sebab saya tidak dibiayai oleh mana-mana, tak dapat geran dari kerajaan ke kerajaan bayar, tak ada. Semua daripada apa yang saya lakukan, kursus yang saya lakukan ni, itu sajalah setakat ini, itu sajalah cari makan saya ataupun industri pekerja-pekerja saya semua kita lakukan ini. Okey, sebagai konsultan kadang-kadang kita pergi serba sedikit dapat adalah sikit-sikit. Dan jadi kalau tuan-tuan boleh share ini, apa yang saya berikan secara percuma di sekarang ini, apa yang saya lakukan secara percuma ini dapat dikongsi oleh semua orang, dapat ilmu itu free. Terima kasih ya. Dan kita jumpa dalam segmen lagi satu. Dan hari ini yang datang itu lagi akan menarik, sebab saya nak kalau boleh cuba, kita telah berjaya, ini lagi satu topik kan, berjaya melakukan satu secara murah, secara ultra murah untuk membuat kompos, menanam halia. Sebab kebanyakan petani baru dia nak tanam, tinggalkan dan tuai. Itu saya tak setuju sangat, tetapi inilah yang dia orang nak, sebab dia kerja lain tempat, dia nak seminggu sekali pergi tengok kebun dia. Untuk ni saya formulasi satu cara untuk menanam halia. Halia itu dia tak perlukan banyak penjagaan, seminggu sekali pun sudah cukup. Okey, kalau you ada setengah ekar pun sudah cukup. Jadi saya sudah ada satu konsep cara membuat menanam halia secara untuk berjaya secara komersial. Hanya satu orang, iaitu tuan dia sendiri jaga, jadi tak perlu pekerja. Kamu tanam, tinggalkan dan tuai. Tetapi jangan tinggalkan sampai 6 ke 8 bulan. Tinggalkan sampai seminggu sekali, pergi jengkuk sikit, spend one day or half a day dalam tu. Lepas tu, jadi konsep ini menggunakan kompos, dan saya hendak kongsi cara membuat kompos secara murah, secara efektif, subur, berbaja dan beruntung lah. Petani biasa komplain dia tak untung. Jadi kalau sesiapa nak join dalam forum ni, dia lebih kurang setengah hari saja. Jadi teknik-teknik praktikal lah, cara membuat racun, cara membuat baja, cara membuat kompos ke, cara membuat benih dia, dari mana nak buat benih, cara murah nak approach tanah, cara penyediaan tanah sebenar, kita akan discuss. Sekiranya tuan-tuan nak datang, kali ini dia terlampau murah, cuma RM200 atau lebih murah daripada itu. Dan sesiapa yang benar-benar tak dapat mampu untuk membayar, kami juga membenarkan mereka datang, register dulu secara percuma. Okey? Jadi tak boleh cakap saya tak memberikan ilmu. Saya perlukan income, tetapi itu tak semestinya hal yang penting. Tapi kalau sebenarnya kamu tak dapat mampu membayar dan ingin menyertai workshop kami, WhatsApp saya, beritahu hal, saya akan membenarkan. Kami akan membenarkan. Banyak orang datang secara percuma, bukan semuanya kita nak charge ribu-ribu ke apa, tak. Alright, dan that's all for today. Thank you.